Kita rajin sholat, kita rajin beribadah. Tapi yang menyuruh sholat, yang menyuruh beribadah, kita tak kenal. Asyik ah, apa yang akan memberi upah itu? Ah, di Nabi katakan. La tasihul ibadah ila arifatil ma'bud. Tidak sah ibadah kita. Tak sah sholat kita. Walaupun ibadah dan sholat yang kita lakukan itu sudah 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 70 tahun. Tapi kalau kita tidak mengenal yang kita sembah, maka ibadah yang puluhan tahun itu menjadi ibadah yang hampa, sia-sia belaka. Inilah yang dikatakan oleh Allah, wa yumhisabuna annahum yukhsinuna sunnah Mereka mengira dan menyangka telah melakukan amal yang terbaik Padahal sebenarnya mereka telah tertipu dengan diri dan amal mereka Iko namanya orang yang tak kicau di Nantarang namanya Lihat tahu namanya Pak tak kicau di Nantarang? Ustaz pun nak mengerti lah Dia mengira bahwa dia telah melakukan amal yang terbaik Dia telah mengumpulkan segudang pahala solat Segudang pahala puasa, zakat, haji dan sebagainya Padahal ketika disuruh oleh Allah Buka peti amalmu kata Allah Setelah dibuka Rupanya menjadi debu semuanya Maka ini yang digambarkan oleh Rasul Orang yang tertipu dengan diri dan amalnya nanti di akhirat, seperti memikul peti besar di dalam peti besar yang dia pikul itu, dia menyangka dan mengira isinya adalah pahala-pahala amalnya. Tapi ketika dibuka di hadapan Allah, semuanya menjadi debu. Itu apa sebabnya? Karena dia tidak mengenal yang dia sembah Kalaupun dia mengenal Dia hanya sebatas mengenal nama Tapi tak mengenal diri yang punya nama Padahal Al-ismu wal-musamma wahid Nama dengan diri yang punya nama itu adalah Esa Kullu fi'lin fa'ilun Setiap perbuatan Pasti ada yang berbuat Dia gak akan pernah berpisah cerai Disebut spidol Ini orangnya Ini wujudnya Disebut mik, ini orangnya, ini wujudnya Disebut papan tulis, ini wujudnya, ini orangnya Disebut Allah, mana wujudnya, mana orangnya Itu mesti dipahami Apa bedanya dengan diri Bapak Ibu? Berpisah ke antara diri Bapak Ibu dengan nama Bapak Ibu? Tidak ha, Ini mesti dipahami ya jadi kalau kita punya nama mesti jelas nama itu letaknya di mana nama itu letaknya di diri kalau lah nama itu letaknya di diri amanah ah yang diri bapak ibu yang sebenarnya ini namanya cangkangnya nih ini casingnya ini kotaknya ini sarangnya ini sarungnya Bisakah kotak ini sarung ini bergerak, berjalan, duduk, dan berbaring? Kalau tidak ada isinya di dalam, pasti ada isinya. Kalau isinya nggak ada, ah ibarat burung kalau sudah lepas tidak ada guna sangka itu lagi. Dijual pun murah tuh. Kalau ruh ini telah lepas dari sarangnya, ruh itu telah lepas daripada cangkangnya, maka tak disebut lagi namanya Pak Saroni, tapi disebut. Almarhum, Almarhum. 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 Itu pun kalau mengenal Kalau tak mengenal Almarhum. Asailah <laughs> Asailah itu apa nanti ya Asailah ah, Jadi diri itu ah, Tiang ruh itu pak Tiang ruh itu Ini yang mau kita masuk ke dalamnya Cuma diantarkan dulu dipanaskan mesinnya dulu. Jadi kita ngaji tak lama pak ya sampai selesai aja. Nah. ya. Jadi bersama Allah kita. Kalau tidak tahu diri, nah, kata Rasul, takun ma Allah, fa'kun ma, ma Allah. Jika kita belum bisa bersama Allah, kita tak kenal Allah, tak kenal diri kita nih. Kalau kita tak kenal Allah dan tak kenal siapa diri. Fakun maaman karena ma Allah maka hendaklah kamu selalu berserta orang-orang yang telah bersama Allah, orang yang telah kenal Allah, orang yang dah kenal akan diri yang sejati itu. Fa innu yusiluka ilallah. Orang yang telah bersama Allah, orang yang telah berserta Allah, orang yang telah kenal Allah itu dah kenal dirinya. Maka dialah yang mampu menghantarkan, membimbing rohani itu untuk, untuk bisa likok berjumpa dan bersua dengan Allah sebelum ruh itu melepaskan akan cangkangnya.